I like this. Hey, yeah, I can feel the record, man, but in the air, take the line. Hey, yes, Lia, in on the Akine books. Lia, food, Lia, yes, Lia. Ngafani noKhatebe but akhathe ngifana noKhatebe yangifundile naye TV nami nayenza ihlelo yami eWalter Sisulu campus nayenza ngapha eMondi i-K12 yami talking of e-books ne talking of okay bese rasa kama ngenza i-podcast ke Mechi yeah Mechi in the podcast talking of books Khatebe what is book book tell Mechi tell Mechi book Mechi is Walter Sisulu ne so guys kafuna ngibona into yami ngithethe esikole nganibiza phaya Walter Sisulu yeva phaya quickly phaya eMondi ngisabeni phaya ndivo so ngathi ibhsisi SRC esentondoni iyenzi represent kuni fresh bride but ke leyo so wathi uphunganisa bekhupha inqubo ke apha yeva hoyinoni dim nathi inqubo apha ndithi sukani bani ndiyayiqhoba inqubo nani le yenza record le record then or record yandibiza kabethuna phaya Walter Sisulu ngoku nge-first kaMeyi 2026 yeva ndicele ebhuku ndibase abantwana esikolo sami ndiyijonga ndandifundisa ke mna Marxism and physics ndiyenza nginxiba isuit entayi ndiyenza i-congratulation bantwaneni ba mona teacher mona said deputy principal I can teach chi student uthwa John thatjonga Khatebe kathi kaba ndithi kubo what is energy? Energy is ability for work. What is photosynthesis? Photosynthesis is a picture if it's taken by girls. Photosynthesis. Empambanisa le ntwana. Kodwa ke nge-first ke guys iBCC CRSA eyanibiza pha iCSR pha eWalter Sisulu yeva sabe ndiqhuba inqubo ephana ke i-line up ishushu bethuna ngalinge niphose ngale fanisi students good morning teacher fanisi student pha record nonali but ke yana umuntu ofuna unibona kuzambona kwela Monti nge-first ingcange ngathi ziyavuleka pha ngo-5 sebetha ke athi late ke yeva ke betha athi late kodwa nansi post lapha ezantsi ke kanifuna ubona nethina ngayithenga never I record le ntwana sis man abantu abaninzi bayandikhangela yabo bathe man siyakukhangela fondini siyasearcha ko YouTube ko TikTok ko Instagram awufumaneki ko Facebook uyava because sisearcha phanjile sisearcha Phungane sisearcha Khatebe sifumana abanye abantu ungubani fondini okay ke bethuna umuntu ofuna ulandela uMandisi Machaya uTakabhilingwazi fondini isithando sika Marelisa fondini usifumana phake kwiligama eli1 alikho linye igama lam Mandisi Machaya ku YouTube uMandisi Machaya ku Facebook uMandisi Machaya ku TikTok uMandisi Machaya ku Insta uyanifumana pha fondini xa usithi wena ufuna ulandela i-content yakhe straight ewe uphanjile ndimu uPhungane ndimu uKhatebe ndimu but ke ngoku benze baba baninzi ababantu because bayazicreate ezi accounts but xa ufuna mna nyani your real boy the real deal yandiva incasa fondini uyifumana phake kuMandisi Machaya kuzo zonke social platforms thank you.